Esta ciudad está repleta de gatos. Estambul no es solo famosa por su historia y cultura, también es conocida como la ciudad de los gatos. Aquí, los gatos son parte esencial de la vida diaria. Miles de felinos callejeros recorren sus calles, siendo alimentados y cuidados por los habitantes. En esta ciudad, los gatos son libres, pero nunca están solos. Es común verlos en cafeterías, parques e incluso mezquitas, siendo tratados como verdaderos reyes. ¿Por qué tantos gatos? La historia dice que su presencia ha sido crucial desde hace siglos para controlar plagas en los puertos y hogares. Estambul celebra a sus gatos como un símbolo de convivencia entre humanos y animales. Si amas los gatos, este destino debe estar en tu lista. ¿Conoces otro lugar donde los felinos sean tan adorados? Déjalo en los comentarios y suscríbete para más curiosidades.